difagu gan Miss Element. Allan o Mexico ag yn cerdded oddi wrth beirniad y cydymffurfiaeth ar hyn o bryd cyn trotian yn ôl tuag at Mr Mark Fitton. Odi, mae hwnna'n bwysig fyd, Helen, fel o ti'n gweud, mae'r symudiad yn holl bwysig fan hyn. Mae gofyn bod pob cwrs yn symud yn syth, does dim byd yn wath na coesau sydd ddim yn syth a'n dechrau bwrw i gilydd, achos gei di tyma bach o glaf fel yna. A gan gofio beth yw'r adran sef hela, y ceffylau hela, mae angen iddyn nhw fod mor ffit a sy'n bosib. Ac yn daclus yn bob cornel, ie wir. Ond fel wedes i'n gynharach, 4 tu flaen i ni, yr ail ddosbarth y pwysau, yr ceffylau hela, yr canol bwysau, middleweights fel ni'n gweud. Ond mae hwn yn ddosbarth agos iawn wedyn ni. Mae'r ceffyl glas yn lygadu yn berffaith ar y diwrnod, ac wrth gwrs ar y brig ar hyn o bryd fe. Wedwn ddim pwy yw e to cyn bod y dosbarth yn benni, achos gall popeth newydd, ond wi ddim yn siŵr a fe eith y ceffyl glas lawr fe. Ond y ceffyl glas i di mynd y Lygadu yn dyfa? Ie, fe welon ni Matthew yn cael spin bach arno fe ath e digon da yn Lygadu. Wrth gwrs, mae'r dosbarth hyn yn cynnig ar tocyn holl bwysig na i sioe ceffyl y flwyddyn. Y sioe mae pawb yn moyn fynd i. Hoffwn gynadwyd cefnogaeth ein heddwylwyr yn yr adran y cyflwyniad marchogaeth hela. We would like to acknowledge with thanks the sponsors for the inter-driving classes here this morning from France Ice Cream Limited, a company that has been going for over 80 years and has won many regional and national and international awards for their ice cream products. Ar hyn o bryd I Kim Rees, Felion, y ceffyl glas ar y brig, ond mae tipyn bach o sgwrs yn ymlaen yma. Hwn I, a bod tyma bach o wahaniaeth o opinion yma. Edrych ar y llinell tu ôl i'r ddoi ferniad nawr. Mae'r ceffyl glas wy'n dwlu arno fe. Falle bod e tyma bach yn mwy ysgafn na'r ail. Falle bod yr ail yn well batrwn yr dosbarth hyn. Mae'n edrych yn fwy ffein bron yn dwe. Yn bendant. Wyt ti yn dysgu? Mae'n rhaid gweud. Bles iawn ydy. Maen nhw'n mynd mas I gerdded I gael gymharu, mesur a pwyso. A rai fi wedi, mae yna gymeriadau o feirniad I gael lenni. Ni'n sôn am Stuart Morgan, gyda'r adran ec gyda fach. Ac ar hyn o bryd mae Matthew Lawrence wedi bod yn beirniadu'r marchogaeth gyda'r ceffylau hela yn dipyn o gymeriad hefyd. Felion ar y brig ar hyn o bryd. Gemma Rees, wrth gwrs, sy'n enwog iawn. Wedi cael y dosbarth, mae wedi sefyll ar y brig. Mae'n geffyl rhyw 9 o oed. Wedi benni tyfu erbyn nawr, ond wedi dal yn lygadu, mae'r rhaid gweud. Wy'n credu bod y beirniad mewn llaw wedi fallu. Falle bod e'n well da fi ar un sy'n ail. Ar ôl y pendroni fe ddath penderfyniad ac yn mynd â hi yn adran y cesig neu'r adfeirch pwysau canolig yr ceffylau hela yw marchogaeth Felion ac yn eiddo I Mrs Kimberly Rees ac yn llawn heiddi yr rhiban goch. Mae Rees, wrth gwrs, sy'n ar y ceffyl hyn o Sir Benfro yn enwog iawn yn cylch hyn. Side saddle ar y ceffyl enwog banjo.
Mae Gemma un o'r merched ffeina sy'n mewn cyfrwy wedyn ni. Mae hon yn ferch mor neis o hyd, gwen i glist i glist. Fe ddath yr eiliad a gwireddwyd y freuddwyd. Dyma ni, Ffelion, enillydd y dosbarth i gaseg neu adferch dros 4 blwydd oed a pwysau canolig, yn llawn heiddi'r wobr gynta ac yn sicr wedi dal llyged y beirniad heddi. Matthew Lawrence yn marchogaeth a Mr Mark Fitton gyda cyd-ymffurfiaeth. Ac yn plesio'r dorf a'r un sy'n marchogaeth hefyd. Llon gyfrchiadau mawr iawn felly i Ffelion yn eiddo i Mrs Kimberly Rees. Mae'r garlam yn holl bwysig. Dere man Gemma, gad ei fynd. Dyna fi'n gadw i fynd yma bach. Pleser gweld y par, mae'r rhai gweud. A dyna beth mae pawb yn yr eisteddfod yn licio gweld hefyd, y carlamu o'i blaen nhw. Gadael y ceffyl yn rhydd.